Nos ha llegado al taller un celular de la marca Alcatel modelo 1 SE. El teléfono prende y apaga de forma intermitente. Hemos procedido al diagnóstico, abrimos el equipo, procedemos a la limpieza, limpiamos sectores sulfatados de la batería, hemos procedido a ensamblarlo, hacemos un hard reset, lo ponemos a prueba y observamos que el mal ha desaparecido. Una vez más, el proceso ha sido exitoso. Multiservicios AIR, a la vanguardia en servicios técnicos.